Рӕсугъд ӕмӕ у дзӕбӕх райсомтӕ кӕнӕд. Къуырисӕр нын фадат дӕтты ног ӕнтыстытӕм, ног бӕллицтӕм, ног зонындзинӕдтӕм тырнындзинад. Зындгонд куыд у, афтӕмӕй ацы аз нысангонд ӕрцыди наукӕйы ӕмӕ ног технологиты афӕдзыл. Йӕ сӕйраг нысан у сӕ дарддӕры райрӕзтыл кусын ӕмӕ курдиатджын фӕсивӕды агурын. Ӕмӕ кӕд ацы хабар йӕ райдайӕны къӕпхӕныл ис, уӕддӕр Ирыстоны наукӕйы уӕндон къахдзӕфтӕ кӕнынц алы аз дӕр. Уымӕ гӕсгӕ абон мах нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам Камбилеевкӕйы фыццӕгӕм скъолайы минӕвӕртты. Ахуыргӕнӕг ӕмӕ наукон разамонӕг Уалыты Ритӕ, йӕ ахуырдзаутӕ Бирӕгъты Еленӕ ӕмӕ Бирӕгъты Дана. Уӕ райсом хорз, стыр бузныг уын, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй ацы райсом. Уӕ райсом хорз. Хуымӕтӕджы не стут сымах абон нӕ студийы уазджытӕ. Зонӕм ӕй, хӕрзӕрӕджы архайдтат республикон ӕрыгон иртасджыты конкурс «Къахдзӕф фидӕнмӕ», зӕгъгӕ, нӕ? Ӕмӕ хорзӕхджынгонд уым ӕрцыдыстут, арфӕ уын кӕнын уый фӕдыл. Уӕхӕдӕг ма нын лӕмбынӕгдӕр радзурут ӕппӕт хабӕрттӕ дӕр. Зӕгъӕм, цавӕр секциты балӕвӕрдтат уӕ куыстытӕ? Физикӕйы секци. Ӕз та биотехнологийы секцийы. Уӕхи взӕрст уыдысты уыцы темӕтӕ? О. Нӕ ахуыргӕнӕгимӕ сӕ равзӕрстам. Мӕнӕ нӕ зӕрдӕмӕ цы цыди, уымӕ гӕсгӕ равзӕрстам темӕтӕ ӕмӕ сӕ стӕй ӕвдыстам. Рита, ды ахуырдзауты куыд равзӕрстай? Ӕппӕты фыццагдӕр сывӕллӕтты сты мӕ сыхӕгтӕ. Ӕмӕ сӕм кастӕн, сӕ дзырдарӕхст уыдысты тынг. Стӕй арӕх-иу нӕхи нӕ кӕрӕдзи уыдтам, арӕх ныхӕстӕ кодтам, ӕмӕ мӕхицӕн ӕз скодтон радтон ныхас, мӕнӕ ацы сывӕллӕттимӕ кусдзыстӕм. Ӕмӕ мын тынг дзӕбӕх рауади. Ӕрмӕ ахӕм конкурс нӕ уыди, кӕцы кӕцы ран адон бынат нӕ бацахстой. Фӕлӕ ма ӕрдӕбон мӕнӕ куыд загътат, Камбилевкӕйы астӕуккаг скъолайы ахуыр кӕнынц фыццӕгӕм, фӕлӕ сӕ цӕттӕ кодта ӕрыгон станцийы натуралисттӕ. Ӕмӕ ацы аз конкурс цыдис цӕстуынгӕйӕ, фӕлӕ ныр уавӕрмӕ гӕсгӕ уӕхӕдӕг ӕй зонут, ныр бӕстыл цы хабар цӕуы низ, коронавирус ӕмӕ ацы конкурс цыдис фӕсаууонӕй. Стӕй мӕн зӕгъын фӕнды тынгдӕр мах кусӕм, куыдӕй загътон, уымӕ гӕсгӕ ӕрыгон станцийы натуралистты. Ӕз мӕхӕдӕг райдыдтон кусын 1994 азы. Ӕмӕ евӕдӕй дӕр мӕ конкурс цыдис мӕнӕ афтӕ цӕстуынгӕйӕ. Фӕлӕ йе куыд загътон, уымӕ гӕсгӕ. Фыццаг аз архайдтат ацы конкурсы? Ӕз цыппӕрӕм аз, мӕ хо та ӕртыккаг аз. Мӕ алы аз дӕр аккаг бынӕттӕ бацахсут, нӕ? О. Фыццагтӕ ӕмӕ дыккагтӕ. Ды та, Елена? Ӕз архайын ӕртӕ азы ӕмӕ райсын фыццаг кӕнӕ дыккаг бынат. Иннӕ гъер цы азтӕ нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы разӕй, уыдоны дӕр уӕ зӕрдӕ ис архайын? О. Цӕмӕй афтӕ тынг цӕуы зӕрдӕмӕ ацы конкурс? Цыппӕрӕм аз дӕн уыцы конкурсты мӕ алы аз дӕр куы рбацӕуын, уӕд исты ног фӕвӕййы, истытӕ базонын, мӕхицӕн истытӕ байгом кӕнын ӕмӕ мӕнӕ уымӕ мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Мӕн та мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуынц, уый тыххӕй ӕмӕ уым Ӕз алыхатт дӕр цыдӕр ног базонын ӕмӕ чи уым чи вӕййы, уыдон дӕр тынг хорз ног темӕтӕ дзуры ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуынц. Зонындзинӕдтӕм тырнут, нӕ? Зӕгъут ма, хир цавӕр темӕтӕ равзӕрстат сымах? Мӕнӕн уыди арт хауӕг хох. Мӕнӕн та уырызы тыххӕй. Уырызыйы тыххӕй? О. Мӕ дзы цы базыдтай? Йе зӕгъӕм, уалдзӕг нӕ къӕсӕрыл ӕрбалӕудзӕни мӕнӕ тагъд рӕстӕджы нӕ хуымтӕ бацӕттӕ кӕнын хъӕуы. О. Уырызыйы мыггаг куыд хъӕуы байтауын? Ӕмӕ ӕз базыдтон, уырызыйӕн йӕ мыггӕгтӕ тагъддӕр куыд срӕзы. Елена, герой цыбыр ныхасӕй махӕн дӕр ис радзурӕн? О. Ӕмӕ уӕдӕ? Уырызы, уырызы мах райстам йӕ мыггӕгтӕ ӕмӕ сӕ райстам ирлит, бекулит ӕмӕ дон. Ӕмӕ мах федтам, куыд ӕмӕ куыд тагъддӕр уырызы йӕ уырызы срӕзы. Бекулит тагъддӕр срӕзыди, уым рӕзыди тынг бирӕ мыггӕгтӕ. Бекулит ӕрхъуыды кодта Бекузар, Бекузарты Сара Абрамовна. Беку у Бекузар, Бекузарты Лит та Греческий ӕвзагӕй. Греческий ӕвзагӕй та у дур. Ӕмӕ ерын иннӕ азы дӕр мӕ темӕ уыдзӕн уырызӕй тыххӕй. Ерын кӕцы Бекулиты уыдысты, уыдон иннӕ аз дӕр мах фендзыстӕм тагъддӕр ӕмӕ хуыздӕр уыдзысты, фӕлӕ кӕнӕ та доны цы уыдысты, уый. Елена, стыр бузныг дын тынг хъӕугӕ хабӕрттӕ нын радзырдтай. Ер Ирыстонӕй дзы цал адӕймаджы архайдта ацы конкурсы? Ацы аз? Ацы аз дзы уыдис 105 сывӕллоны ӕрыгон сывӕллӕттӕ ӕмӕ иуӕндӕсӕй нудӕс азмӕ. Ӕмӕ уыдон уыдысты алы районӕй, Дзӕуджыхъӕуӕй дӕр уыди Ардонский, Алагирский районӕй. Ӕмӕ еныр ацы конкурс ӕз хонын тынг зынаргъ конкурс, уымӕн ӕмӕ еныр кӕцытӕ сывӕллӕттӕ мӕнӕ жюри уӕнгтӕ кӕдон равзарой, ерхаудон арвитдзысты Мӕскуымӕ ӕмӕ дарддӕр уже бӕрӕг уыдзӕнис, куыд кӕцы бынӕттӕ бацахстой, куыд радзырдтой сӕ проекттӕ. Ӕмӕ фыццагдӕр ма мӕ ноджыдӕр зӕгъын фӕнды, ӕви тыххӕй ӕмӕ сывӕллон хъуамӕ фылдӕр архайа йӕ проекттӕ, уымӕн ӕмӕ мах дӕттӕм куыст ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй сӕ проекттыл фылдӕр архайой. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ ацы конкурсы сӕйраг инновацион фӕз скъоладзаутӕ ӕмӕ студенттӕн ахуырадон къабазы. Куыд уӕм кӕсы? Уыдис дзы мӕнӕ нӕ ацы конкурсы скъоладзаутӕ, студенттӕ, Ӕмӕ уыдон дӕр тынг дзӕбӕх бӕрӕггӕнинӕгтӕ равдыстой. Ацы конкурсы уыди ацы азы уыди фылдӕр адӕймаджы нӕви раздӕр цы азтӕ уыдысты, уӕдмӕ ацы азы цы конкурстӕ сты, цы куыстытӕ дзы фехъуыстон, цыдӕртӕ дзы федтон, а уыдон бирӕ цыдӕр базонын кодтой мӕ. Уыдонмӕ гӕсгӕ цыдӕр мӕхӕдӕг базыдтон, мӕ ерын скъоламӕ искуыдӕм куы ӕрбацӕуӕн, уже мӕ бон у мӕ истытӕ радзурын. Мӕ уымӕй уыцы конкурстӕ сты тынг хорз. Ома дӕхи темӕйӕ уӕлдай ма иннӕтӕн дӕр фӕхъусут ӕмӕ уӕхицӕн уырдыгӕй хатдзӕгтӕ скӕнут, нӕ? Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй ӕппынӕдзухдӕр исат фыццаг бынӕттӕ. Стыр бузныг уын, абон нӕм кӕй саккаг кодтат. Бузныг. Еныр мӕн стыр бузныг фӕнды зӕгъын Бекуызарты Сара Абрамовнӕйы, уымӕн ӕмӕ уинӕн тынг баххуыс кодта махӕн. Куыста аграрон университеты ӕмӕ иуӕм куы бацыдыстӕм, еуӕд иу нӕ алкӕддӕр дзӕбӕх тынг барӕвдыдта ӕмӕ-иу нӕ цы-иу нӕ хъуыди, Ирыстоны цы нӕ зайы халсартӕ, иу нын радта ӕмӕ-иу сӕ мах сырӕзын кодтам. Мӕн фӕнды, кӕд мӕ бон у раарфӕ кӕнын сымахӕн, Витя Петровна, уымӕн ӕмӕ цыппӕрӕм аз нӕ ахуыр кӕнут, цыдӕртӕ нын ӕвдисут, истытӕ нын базонгӕ кӕнут мӕ сымах тыххӕй, бахаудыстӕм уыцы конкурстӕ, сымах тыххӕй ӕрӕмбадӕм ам. Уымӕн ма кӕддӕр нын радтат ахӕм тынг хорз куыстытӕ. Мӕнӕн радтат ахӕм амонд, мӕ нӕхи равдисӕн, мӕ ууыл дын дзы бузныг зӕгъӕм. Цы ӕрхъуыдыджын фӕсивӕд нӕм рӕзы, уый та уый тынг хорз у. Уӕ райсомтӕ уӕхи фӕндиаг уӕд, иу хатт ма уын стыр бузныг. Мах та афӕрсӕм, не мзӕххонтӕ цавӕр наукон иртасӕнтӕ зонынц, уый. Мӕнӕ ма кӕй ӕрцахстам. Дӕ бон хорз. Ӕртӕккӕ дӕм мӕнӕ ме мбал иу фарст ратдзынӕн, мӕн раст куы радтай дзуапп, уӕд мын ацы лӕварды хай фӕуыдзӕнис. Цӕмӕннӕ? Разы дӕ? О. Хорз. Ӕртӕккӕ дын зӕгъдзынӕн, терминтӕ ӕмӕ цы наукӕмӕ хауынц, уый мын раст базон. Хорз? Наука. Биология ӕви историкон? Базон ӕй, базон. Хъус. Инсайт. Инсайт. Аффирмация. Катарсис. Катарсис. Аффирмация. Аффирмация. Фабинг. Фабинг. Нет. Я знал. Зыдтай йӕ? Цы мын загътай? Я думал, вы еще будете докидывать, докидывать. Цӕмӕй сӕ иуылдӕр фехъусай. О, мӕ сӕ иу загъдӕй кӕнон. Чидӕр психологический дзубани Федтай йӕ? Иу хатт ма бафӕлварӕм, над нӕ дӕттын. Ахӕм ӕнцонӕй йӕ нӕ айсын. Хорз. Диахрония. Исты дохтыр, ӕвӕццӕгӕн. Диахрония. Неологизм. Мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы терминтӕ сты ӕвзаджы хӕйтты. Ныр дын хъуамӕ мӕ майдан раттон. Абон мын сӕ хъуамӕ байсой иууылдӕр. Неологизм. Филологион, ну? Хорз, ратдзынӕн дын ӕй. Раст ӕй базыдтай. Афтӕ. Дзорета уӕхе взагӕй. Нӕ равдысты дыккаг хай кӕмӕн снывонд кодтам, уыдон та сӕ профессионалон бӕрӕгбоныл аз дыууӕ хатты сӕмбӕлынц. Сӕ иу хауы декабры мӕйы ӕртыккаг сабатмӕ, иннӕ бон та абон, ӕстӕм февралмӕ. Бӕрӕг та йӕ кӕнынц ӕппӕт Уӕрӕсейы риелтортӕ. Ацы азӕй нӕ бӕстӕйы сбӕрӕг кӕндзысты дыууын ӕхсӕзӕм хатт. Риелтортӕн, ома хӕдзӕрттӕ уӕй ӕмӕ сӕ ивыны куыст чи кӕны, уыдонӕн арӕхдӕр балӕвар кӕнынц фыссӕнгӕрзтӕ, стӕй планшеттӕ. Ацы специалисттӕн сӕ куыст ӕнцон нӕу. Бирӕтӕ дзы иу бон дӕр нӕ бафӕраздзысты. Уӕдӕ цавӕр миниуджытӕй хъуамӕ уа хайджын риелтор ӕмӕ сӕ куыст цӕй тыххӕй уарзынц? Уыдӕтты тыххӕй ӕрныхас кӕндзыстӕм нӕ студийы уазӕгимӕ. Ацы райсом нӕм ӕрбацыд Лазарты Эльмира. Ӕгас нӕм цу, Эльмира. Ӕгас цӕут. Бӕрӕгбон хорзӕхтӕ уӕд фыццаджыдӕр. Стыр бузныг. Абон мӕ ӕппӕт риэлтортӕн дӕр фӕнды зӕрдиаг арфӕтӕ ракӕнын, сӕ куыстӕй сӕ зӕрдӕ куыд райа, сӕ фӕндтӕ сӕ къухты куыд ӕфтой, ӕнӕниздзинад куыд уой, уой сын мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Эльмира, зӕгъ-ма, куыд ис риэлтор суӕвын? Кӕм ахуыр кӕнынц ацы дӕсныйадыл? Йе зӕгъӕм, ды йӕм куыд ӕрбацыдтӕ? Ацы куысты дӕн нырма ног кусӕг. Фӕлӕ уайтагъддӕр фӕцалх дӕн, уымӕн ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн сыгъдӕгбын зӕрдӕ дӕн, арӕхсын дзурын хӕлхӕнджытимӕ ӕмӕ мын уайтагъддӕр мӕ куыст рауайы ӕмӕ уымӕй дӕн тынг зӕрдӕрухс. Цавӕр зонындзинӕдтӕ хъуамӕ уа риэлтормӕ фыццаджыдӕр? Фыццаджыдӕр хъуамӕ уай хуымӕтӕг адӕймаг. Уымӕн ӕмӕ адӕмимӕ дзурын зын у алыхуызӕн адӕмимӕ. Ӕмӕ хуымӕтӕг куы уай, уӕд дӕм адӕм сӕхӕдӕг сӕхи ивазынц. Ӕмӕ уый, ӕвӕццӕгӕн, фыццаджыдӕр у. Ӕппӕт ахсджиаг нӕ. Йе зӕгъӕм, юридикон дӕсныйадтӕм хъуамӕ ӕнӕмӕнг уа алыхуызӕн закъӕттӕ йедтӕ дзӕбӕх хъуамӕ зона Уыдоныл дӕр нӕ, уыдоныл дӕр нӕ ахуыр кӕнынц ӕнӕмӕнгӕй. Бирӕ фарстатӕ дзы мӕныл ӕлхӕнджытӕ нын бирӕ фарстатӕ раттынц, ӕмӕ уый та куыд у, ӕмӕ иннӕрдӕм та куыд у, ӕмӕ сын ӕнӕмӕнгӕй дзуапп раттӕм. Ууыл дӕр нӕ ахуыр кӕнынц. Тынг бирӕ аразгӕ у нӕ сӕрлӕууӕгӕй, уымӕн ӕмӕ уый нын нӕ уавӕрты бацӕуы. Тынг хуымӕтӕг адӕймаг у ӕмӕ мӕ фӕнды мӕнӕ йӕ тӕккӕ райдайӕныл зӕгъын стыр бузныг раарфӕ йын кӕнон Кадиты Екатерина Анатольевна, Кадиты Ирина Сергеевнайӕн. Уыцы адӕмимӕ уыд тынг ӕнцон кусӕн. Хер бирӕтӕ фӕзӕгъынц афтӕ, Эльмира, ӕмӕ ӕнцон хцатӕ дзы кӕй ис бакусӕн тагъд рӕстӕгмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, дӕхицӕй хуыздӕр ничи зоны, куыд зын куыст у, уый. Зын куыст у. Алы куыстӕн дӕр йӕхи зындзинад. Фӕлӕ дӕ куыст куы уарзай, мӕ йӕм алы райсом куы лидзай, уӕд мӕм афтӕ кӕсы, уый у дӕ бынат. Ӕмӕ ӕз ӕнӕзивӕгӕй райсомӕй фӕгӕпп кӕнын ӕмӕ куыстмӕ фӕцӕйлидзын. Мӕ тынг ууыл мӕ зӕрдӕ тынг райы, уымӕн ӕмӕ иу хатт ма зӕгъдзынӕн, сӕрлӕууӕгӕй тынг бирӕ аразгӕ у. Ер Эльмира, зӕгъ-ма, уӕ куысты рӕстӕджы фылдӕр хай цӕуыл ацӕуы сымахӕн уӕ куысты? Нӕ куысты рӕстӕг фылдӕр ацӕуы рацу-бацуйыл. Уымӕн ӕмӕ хӕдзӕрттӕ февдисӕм нӕ ӕлхӕнджытӕн, сӕ зӕрдӕмӕ куы нӕ фӕцӕуы, уӕд та ӕндӕр хӕдзар сын равдисӕм, иу кӕронӕй иннӕ кӕронмӕ нӕхъӕн горӕтыл ӕрзилӕм ӕмӕ бон-изӕрмӕ не лхӕнджытӕн ӕвдисӕм хӕдзӕрттӕ. Ер риэлтор ӕвзаргӕйӕ, зӕгъӕм, цавӕр миниуджытӕм хъуамӕ ӕркӕса, фыццаджыдӕр фӕдзӕхсӕг, куыд хъӕуы раст риэлтор равзарын? Адӕймаг дыл хъуамӕ ӕууӕнда ӕмӕ дыл баууӕнда, ӕлхӕнӕг куы рбацӕуы махмӕ офисмӕ ӕмӕ йемӕ куы дзурай мӕны хуымӕтӕджы ныхӕстӕ, уӕд дыл куы баууӕнда, уӕд размӕ нӕ куыст ацӕуы ӕнӕмӕнгӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ, фыццаджыдӕр, хуымӕтӕг адӕймаг ӕмӕ дзурын зонай, мӕнӕ куыд фыст вӕййы, афтӕ нӕ, фӕлӕ зӕрдӕйӕ. Мӕнӕ дӕ, дӕ удыхъӕдӕй куыд цӕуой дӕ ныхӕстӕ, уымӕ гӕсгӕ адӕм уымӕ Хер, кӕсынц. Эльмира, уый ӕнцон нӕу, цӕмӕй дыл исчи баууӕнда, дӕуӕн уый дӕ къухы ӕфты, куыд бацархайыс ууыл? Ӕз адӕм тынг бирӕ уарзын. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ мӕн ӕмӕ бирӕтӕ дӕр фӕфӕрсынц, тынг зын куыст у, куыд дзы фӕразыс. Фӕлӕ ӕз афтӕ фӕзӕгъын, ӕз адӕмы бирӕ уарзын ӕмӕ мын тынг ӕнцон вӕййы семӕ дзурын. Цас фылдӕр фарстатӕ мӕм дӕттынц, уыйас мӕм хӕстӕгӕй-хӕстӕгдӕр кӕнынц ӕз дӕр уыдон мӕнмӕ, ӕз та уыдонмӕ. Ӕмӕ мын тынг ӕнцон вӕййы уӕд семӕ кусын. Эльмира Хернан ацы аз цавӕр ныфсытӕ ӕвӕры? Ӕргътӕ уӕлӕмӕ хиздзысты ӕви ӕрхаудзысты? Ӕргътӕ уӕлӕмӕ хизынц. Мӕйӕ-мӕймӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц ӕргътӕ. Зынаргъ кӕнынц хӕдзӕрттӕ, уӕладзыгон хӕдзӕрттӕ, ног хӕдзӕрттӕ, ног амад хӕдзӕрттӕ ӕмӕ уӕддӕр мах нӕ ӕлхӕнджытӕн агурӕм ӕнцон мадзӕлттӕ. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ куыст дзӕгъӕлы нӕ вӕййы. Йе арӕхдӕр цы агурынц не мзӕххонтӕ, зӕгъӕм, зӕххыл хӕдзӕрттӕ ӕви фатертӕ, сӕ зӕрдӕ цы агуры тынгдӕр? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Ерманы ӕрыгон адӕм уыдон уӕладзыгон хӕдзӕрттӕ фӕагурынц. Фӕлӕ мӕнӕ ацӕргӕ адӕм, ацӕргӕ адӕм чи сты, уыдон та фӕхъӕуы уже зӕххыл хӕдзар. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕрбахонӕм сӕ, цӕмӕй дзӕгъӕлы сӕ бон ма фӕуа, нӕхимӕ сӕ офисмӕ ӕрбахонӕм ӕмӕ сын уым фенын кӕнӕм ӕнӕмӕнгӕй мӕнӕ къамтӕ, цы хуызӕн сты хӕдзӕрттӕ, ӕмӕ уже равзарынц ӕмӕ уырдыгӕй ацӕуӕм куыстӕй ӕмӕ сын февдисӕм хӕдзӕрттӕ. Эльмира, мӕхи ацӕргӕ адӕймагыл нӕма нымайын, фӕлӕ ӕз дӕр зӕххыл хӕдзар уарзын, сусӕгӕй нӕ зӕгъдзынӕн. Зӕгъ-ма, уӕдӕ арӕхдӕр та куыд агурынц, куыд хуыздӕр у ремонтимӕ ӕмӕ зынаргъдӕр ӕви ӕнӕ ремонтӕй ӕмӕ асламдӕр ауӕй кӕн фатер? Мӕн фӕндид ӕнӕ ремонтӕй, уымӕн ӕмӕ адӕмӕн, алы адӕймагӕн дӕр и йӕхи хъуыдытӕ. Ӕмӕ сӕйрагондӕй райдайын мӕхи куыд фӕнды, афтӕ йӕ саразин мӕ хӕдзар. Ис дзӕбӕх ремонттӕ дӕр, фӕлӕ ма иу хатт зӕгъдзӕн алкӕмӕн йӕхи хъуыдытӕй. Уӕдӕ ныртӕккӕ Дзӕуджыхъӕуы ӕппӕтӕй уарзондӕр районыл кӕцы нымад у, арӕхдӕр кӕцы ӕвзарынц? Арӕхдӕр район БАМ тынг ӕвзарынц. Раздӕр-иу дзырдтой, ӕвзӕр бынат у, къогъотӕ дзы и, фӕлӕ йе нал дзурынц, уымӕн ӕмӕ дзы тынг рӕсугъд хӕдзӕрттӕ самадтой, бирӕ ног хӕдзӕрттӕ дзы и, ӕмӕ сӕ сӕрлӕууӕг нӕ офисы, уымӕн дӕр мӕ фӕнды раарфӕ кӕнын Бекъоты Оксанӕ, ӕмӕ уымӕй дӕр стыр бузныг дӕн, цыдӕриддӕр фарста нӕм вӕййы, нӕ размӕ рацӕуы мӕ нӕ цуры слӕууы. Ерода Эльмира, арӕхдӕр цытӕ фӕфӕрсынц уӕ ӕлхӕнджытӕ, цы сӕ тыхсын кӕны? Фыццаджыдӕр цы бафӕрсынц? Ӕппӕты фылдӕр сӕ тыхсын кӕны. Раттынц нӕм фарста, ипотекӕ нӕм и ӕви нӕм нӕй, цавӕр уавӕрты, кӕд нӕм и, уӕд, кӕцы район, кӕм асламдӕр у. Ӕмӕ нӕ ходӕттӕ бафӕрсынц, ӕмӕ сын мах дӕр дзуапп раттӕм, махмӕ ипотекӕ и, мах алы хатт дӕр фӕархайӕм ууыл, цӕмӕй нӕ ӕлхӕнӕг разы уа, йӕ зӕрдӕ йын барухс кӕнӕм ӕмӕ йын йӕ фарстатӕн дзуапп раттӕм. Ӕрмӕст дзуапп сын нӕ раттӕм, фӕлӕ ма йемӕ дӕр аралидз-балидз кӕнӕм ӕмӕ йын саразӕм йӕ къух. Сӕуӕдӕ Эльмира, мӕ зӕрдӕ дын зӕгъын, цӕмӕй де лхӕнджытӕ фылдӕрӕй-фылдӕр куыд кӕной, махӕн та нӕ бон фатертӕ ӕлхӕнын куыд уа. Стыр бузныг. Ӕз та ма бафтаудзынӕн, наукӕйы куыст кӕнат кӕнӕ риелторы ӕппӕты ахсджиаг у, цӕмӕй уӕ куыстӕй разы уат ӕмӕ йӕ уарзат. Амондджын ут нӕ иннӕ фембӕлдмӕ!